This video only just for fun, not for hating and support, guys. Hingke phaidi song hala song YouTube channel nole kaham tongmai, ang to kaham kwrwngno mas he norok kaham da hamya da comment khaisari. Hingke tini ang tamni bagwi phaiya hingke nokni bagwi ang mistake scene tubuwi haikya. Channel ni mung khe MD Production, borokni short film tabuk phaijak Bwtharnai Sabo part 1 bai part 2. O video ni twiwi je o video o je mistake tongo, koyekta mistake ang nokno phunuknai. Tai o video just entertain ni bagwi se, kebono hate khai swnamjakmani ya. Ang bo bongni video no onek chajakha, tangwi hindi o jaga je music video album khainai jotono tongbaio. Motamoti mane 50% tongbaio ta o jaga o. Ang omo onek chajakha, tei borokno ek logi nugwi. Hingke tini o video ni twi nai, o video o koyekta mistake scene tongmani, o mistake scene ang nokno phunuknai, video no puila tei paithak jora nai, jodi norok mistake scene naina muchung kha khe tai kaisa kok, norok jodi no bongni video nukya khong kha khe ang bongni video ni link ani description o rinai, norok thangwi nai full video bo nai mano. Hingke tabuk chwng video ni digi thanglai siwa nw. Okay. Hingke tabuk o scene o naidi. Norok je screen o nuk tongmani borok wngkha lover. Chwng bwswk boyes phuru bwrwi chwla se siniya kuhai. Borok le o boyes no se tabuk le ba lover ban gaya ya. Kismat achhi hai. साला ये दुख काहे खत्म नहीं होता बे? Hwnkhe tabuk o scene o naidi, scene o bai gate ni ongkhorwi phaikha. Chini dara bai malainani bagwi agwi kuchingo thalainani bagwi ta. Nai tei kisa phunuk phuru hwnkhe gate sojak norok kaham khe nukmankha na. Tei kisa phunuk phuru hwnkhe gate phiyokjak thangkha. Wa bai norok kaham khe saimankha na omo mistake. बात तो सही है। दौड़ना तो पड़ता है। Hwnkhe tabuk o scene o naidi, chini bai jono ongkhorwi paikha, nokni gate ni bo ongkhorwi paikha, kuchingo thalainani hwnwi. Hwnkhe tabuk bongni bangra o bag bade tei yago to kunu kwrwi. Hwnkhe tei kisa lama o sogwi pore hwnkhe I card kidhar se aa jata hai bhai? Norok kaham khe saimankha na, omo mistake. Puila le bongni yago kunu han kwrwi, bag simi se khaji laijak. I card khe boroni sobaikha. Norok kaham khe saimankha na, omo mistake. Oh, really? Hwnkhe tabuk o scene o naidi, chini dara ni shirt no norok kaham khe naidi. Bono shirt bade bisingo kunu T-shirt rok tora tong kwrwi. Tei kisa angle phunuk phuru hwnkhe, o angle phunuk phuru hwnkhe, puila o thaisingo phaidoro bole kamchwlwi simi si, shirt simi si, tabuk khe bohrok T-shirt sopaikha. Norok kaham khe saimankha na, ombo mistake no mistake. और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। Hwnkhe tabuk o scene o naidi, ang video no pause khairkha, norok black board sap sutro kaham kwrwng kwchwng no nukmankha. Kwtai je teacher phainai bo register simi twi haio, chalk rok to tuya tuya. Kwtai teacher tongma somoi to je student rok to thopsa bachai nai blackboard o kunu swi tonglak. Hwnkhe tabuk o blackboard o sap swikha. Eko tabuk norok screen ukulugo je teacher ni ukulugo norok nugwi tongmani abo sap swikha. Norok kaham khe saimankha na omo mistake mistake. गजब बेइज्जती है। Hwnkhe tabuk o scene o naidi, chini ta hoki aswk police dress chumui aswk kora khe bongni bwskango achukjak chair o chok chok khe amo police dress chumui se. To bono hwnkha khe police haya hai rai hinwi yesi surini bengwi tonglai. Hwnkhe tabuk swrapsani pore no iko sokphai chini dara. Sokphaikha taise bole without uniform se. Ba bono khe norok bahai khe aswk police ni logwi romwi khilaikha. Bono hwnkha khe nukma baino bokhorok tola. Tamo chini dara hoki ni aswk ijjat kwrwi hai se ble. Chini dara hoki hwnkhe hwnwi tongkhana Mirzapur ni dialogue hai khe, "Zindagi ho to aise ho" hwnwi chini dara roino nugwi. मजा आया। Hwnkhe tabuk mistake scene do nai pailaikha. Do norok mistake scene chajagwi nai sa jora naikha hwnkhe ba tai kisani bagwi o Swtwi Kuphur gangster rok ni twi bo ang kisa sanai, boni twi bo kisa khwnai thani norok video no paithak jora naijoni. Hwnkhe tabuk Swtwi Kuphur gangster rok ni twi kisa kok salai wano. Okay. Hwnkhe tabuk norok screen o kaisa photo nukmani tongkhana, je tabuk bwrwi, o bwrwi masa tei masa bwrwino lathi rijak. Borok hai khe chwng agi chwrai phuru body phairwna hwnwi laiphang rokno se tanwi nai tisalainai gym rok khailio tei lathi rok rwlai yakung rok ragrwna hwnwi. Hwnkhe khe o Bruce Lee ni mwnai agi, sorry, boni mwnai ya, boni busuk, Bruce Lee ni busuk, bole o bwrwino se hai khe lathi ri tongo. Mane jemon chini khe laiphang, boni kha bwrwi wngkha ta. Abo tamni bagwi omo hai khe lathi rikha norok sai man. Borok tabuk news o phaina haino jaya ja o je bunai rok ulta pulta kok sai tonglaio. Bono ya khe bono ya, bono ya khe bono ya dos rwlai. Aro khe tamo sai man norok. Amo borok drugs nalainai. Tabuk thaisingo a chwla masa chwla buya bwrwi buya tamoni sa lan phaluk rok hinwi amtwi rok no. Bongni a lan phallaima rok, bongni a gan phallaima rok, bongni a drugs nalaima rok, a mwnai a je bujaknai sai manna ta. Yamoni bagwi borok sajana kiriwi omo hai khe bulai kha ta. Tei kisa camera chaknai no ang kaisa tini phung asiri siri news o nukmani, a camera chaknai khe o je bunai rok sai si maya phu, buphuru chagwi tong, tei sab si siniya phu se chaknai. A chaknai le mwnwi se chagwi tongo, tamo sai maya wngna ba. bono baksudi. Ba siya ma tongna borok public rokno. Hwnkhe nokno ang tei kok saisiwano, o koyek dino kaisa gangster rok o Lawrence Bishnoi hinwi norok khwnakha je o Salman Khan no domki rwnai social media o phainai. Borok khe amoni sai phano se kora gangster, o sidi kuphur gangster rok hwnkhe. Direct video khai se bui se leng rwui se borok le viral khaio. A Lawrence Bishnoi gangster rok sai phano borok teibo kora. Borok khe direct action no se viral khaio. Aswk kora ta borok boni sidi kuphur gang. Wngkha tini tai saliya. O sidi kuphur gangster selma hisa gangster rok twiwi. Hwnkhe jodi norok video no chajak hwnkhe like, comment, share khai tapukdi. Ihi je o sidi kuphur gangster rokni o video ni no chajak mani no sayang. Je mistake video phunukmani a video no chajak khe se like, comment, share khai tapukdi. Jodi no ani channel kwtal hwnkhe subscribe khai tapukdi. Norok malai next video o kwtal kwtal video no ang twi phainai norokni bagwi, tini bagwi aswk.